ара нәпсі жауың, алдыңда ақыл берген асқар тауың. Жүректі ашу кернеп болған шақта денеңнің біле алмайсың аурузауын. Ойласаң мың бір пәле тілден туған, шешендер көп ішіндей тілін буған. Бір адам қателесіп сөз сөйлесе жабылып мың пәлекет соны қуған. Жігіттер жау алмайды ақылдассаң, көп білетінісің ей жақындассаң. Қарап жүрген кісіге адам тимес, сабыр қып өз бойыңда мықты ұстасаң. Жақының жат болады алыс болса, жатта жақын болады таныс болса. Сыртыңнан жаман туыс табалайды, аяғың бір нәрсеге шалыс болса. Жоқ болса қызыл бүйім үйің болар, бар болса күндіз түні үйің жиын болар. Алды мен кедейліктің алдынан шық, төбесі көрінгісін қиын болар. Кедейлік ер жігітке намыс емес, жоқ болса туысыңда таныс емес. Суғы арық соғым жаман әйел, үшеуі кедейліктен алыс емес. Ан соқса адам шіркін тосылады, кері кетсе ұйқы кеп қосылады. Құлғутан қара қалпақ болсаң дағы, мал шіркін айыбыңда жасырады. Екі арыстан жабылса дәуді өлтірер, ажал жетсе аурусы сауды өлтірер. Қаны пезер бұзақай жігіт болсай, таныс жатқан еліңе дау келтірер ақы. Ай, еге.